Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Of the Father, and of the Son, Let and us of the pray Holy the Spirit. Angelus. Amen. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tension in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy. For the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism, we earnestly pray, Lord, that you make us instrument of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit,
God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace and Virgen de los Remedios, pray for us. Saint Michael, the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Saint Ferdinand, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
May payabok po, magmisa tamo po, Reverendo Padre Elmer D. Magat. Pagmasusyan tayo po ngayon, iting kapigaganakan kan San Francisco ng Assisi or Saint Francis of Assisi. King lagyuning ipam po ng anakam po ng Espiritu Santo. Amen. Ingino manatiliya ke kayo. At keka antimorin. Pasaok tamo kang San Francisco, ban panyawad na katang pakalulu, king Ginoo, para karing kay katang kasalanan, bang kanita maging karapat dapat tamong magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang ginawa kang San Francisco, metong atawong makapasubali, king kasalesayaning Santa Iglesia, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang tikyanang San Francisco, king pamibiyebyen ng mitmong kalayan, karing sablang bage makayatu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang menantabe kang San Francisco, banasane ng mitmong katapatan king biye, ing turu ning ebanghelyo. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad daring kasalanan tamu, idala na katasana, king biye alangangga. Amen. Manalangin tamu. Oy paming mayupaya, seupan me San Francisco, ban mebule kang Kristo, kapamilataning biye, kakaluluan at kapakumbaban. Atok yan minayaman sana ing kayanganak, king pamaglakad mi karing bakas ning nuan a Francisco, a kapamilataning pamakiwangis mi, king lugod ng mitmong tula. Itiyadwan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambemwat ning banal ay Espiritu, Diyos manggaman kingalangangga. Amen. Pamamas ng iba't king libro ng Hob. Kanita busal na ning bagyo, migsalitaya ing ginukang Hob, nga na. Hob, king kekaba ning biemo, inutusan mo na yung datang ing ganingaldo. Inutos mo na king ing sala ing katmuane ing yato, banding marawak, mayabwang la king pangasalikot da. Ding bundok-bundukan at ding kapatagan, king aslag ning aldo lintola, kaluparing tuklip ning imalan, melinola. Kaluparing markaning panatak king pila. Ing sala ning aldo, binayang masala, karing marawak, at mga pigil la king tangkarang gawang katampalasanan.
Iba't nakakaring panibatan daring sibol ning kalalaman ding dayat malat. Linakad na ka king kalalaman ding danuman. Atin nang pepakit kaya ka karing pasbuldalan, amagbante karing maralumdum alabwad daring mete. Atin kang belwan, king degula na ning yato. Pakibatan mo, nung iti balo mo. Balo ming panibataning sala, o ing panibataning karalumduman. Atol dumo karela, nung nulang gamunta, o apapagbalikan mula kaya. Balo ko, king iti balo mo, uling binanak ang matua, makabait na ka kanita. Mekibat jay hob king Ginu nga na, migsalita kong kamangmangan Ginu, nano ing apakibat ko, isara ko ne ingasbok ko. Ingamano ning Ginu. Salamat kin Dios. Tarian mo ko o Gino, king dalan painturo king bie alang angga. Tayran mo ko o Gino, kindalan painturo king be alang angga. O Gino, sinuri mo ko at kakilala mo ko. Balo mo ing sablang daraptan ko. Agyang king marayo at atalastas mo ing isipan ko. Akakit mo ko, magobro ako man o makapahinawa. Balo mo ing sablang daraptan ko. Tayran mo ko o Gino, king dalan painturo king be alang angga. No kuman malyaring munta, bantakasan da ka, no karinda ka malyaring asalikutan. Mukyat kuman king banwang matas at syuka ka rin. Nung magkera kuman king karinan ding mete, karin at syuka mo rin. Tayran mo ko o Gino, kindalan painturo king be alang angga. Sulapo kuman lampas ning aslagan, manok naman kuman king peka malawot alugal king albugan, karin at syuka bamukong tayrian, at syuka karin bamukong sopan. Tayran mo ko o Gino, kindalan painturo king be alang angga. Ikahing linalang king sablang dake ning katawan ko. Inubog mo ko king atyan ng induko. Pasalamatan da ka uling sukat kang pitakutan at pagmulalan ing dapat mo. Tayran mo ko o Gino, king dalan painturo king be alang angga. Ding amano mo o Gino, babyelang tula king puso ko, inturo mo sala karing mata ko. Hallelujah, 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 hallelujah. Ingino manatiliya kaya kayo. At keka antimorin, Pamamasa king maya pabalitag pangkang San Lucas. ligaya keka o Gino. I Jesus nga na,
Makalunos na ka, Corazin, makalunos ka naman, Bethsaida. Nung ding mala, amerapat busalyu, may ngarapat la karin Tiro at Sidon, ding tao ka rin maluwat nosang makasulod silisyu, at may muntok abu, antimong tanda ning karelang pamanisi. Lalong maragul ing parusang dugpa ke kayo, kingaldo ning pamanukom kesa karing tao ning Tiro at Sidon, at ika naman Kapernaum, buri mong itas ang gabanwa ing sarili mo, misalda ka ang gaking kalalama ning impyerno, nga ng Jesus karing kayang alagad. Ing ninumang makiramdam ke kayo, makiramdam ya kanako. Ing ninumang misakwil ke kayo, sasakwil nako. At ninumang misasakwil kanako, sasakwil ne itang mitubod kanako. Ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian ke ka, O Kristo. Good morning po, kakongan. Masanting iyang basan at pigunaman ing libro ng Job. Keniya po menibat ing kakatamong mumunang pamamasa, Book of Job. Kanya pong Old Testament yan. Masanting iyang basan at pigunaman. Uling Job, dakalya pibanjan, binawinangan, dapat naning demonyo, uling nga naning demonyo, king apong Gino, inya naman kaluguran na kanyan, anya atin yan takot ke kayan, anya banal yang tao yan, uling dakal ka blessing abinye kayo. Nga naning apong Gino, sige, ilako mo ngan ing blessing ay ito. Lawenta nung nang malyari, emya mo sana panasakitan. Anyapin minuna ng leko ning demonyo, may nga silablangan, may nga matelangan, ding kayang sese animal. May nga matelangan, ding kayang anak. At katatawlyan, meteya naman ing kayang asawa. Leko nangan ning demonyo, itang mga santing abage, abinye na kaya ning Diyos. Anyapin, pekisabyane, Job, ing apong Gino, obat makanyan. O itamo naman ning maralas tamong kukutang, obat makanyan. Ing pekibat na ning apong Gino, yapin ing dindamtamo, binasa tamo king mumunang pamamasa, at tsukawari, anyang lelangan ke, ing banwat yato, at tsuka, anyang lalangan ke, ing ganingaldo, ing abak, ing eganagana, ikit mo, at tsuka, anyapin ing pekibat ng Job, nung sundo tayo po ing pamamasa ngayon, di natangku keteking yatu, lubas, naked did I come into this world, and naked I will leave this world. Lakwan kaya naman ng yato ngayon, alang darala, lubas. Nga ng Job, king katatawlian, blessed be the Lord, may puri ang Diyos, yung minye king sabla, ya ing ating karapatan kuma, king sabla. Anya pinihob, may kasala, agyampang may wala kaya ing ganagana, may natiliyang manalig at sasalpantaya king Diyos. Bala mo po'y San Francisco ning Assisi, dakalya pibanjan makwal tayo, dapat iti
Pemienangan karing pakakalulu, ding kayang pengari, they were merchants of fine linens. Makwal tala, atin lang maragul, a department store, inggewa ng San Francisco, pemiena ini karing pakakalulu, memwala kaya ring pengari na tinabire at mibebeya antimong metong apakakalulu. Ita mo po ngeni, ing alagad na ning ginuta mong Hesu Kristo, na naman siguro adwan, o na naman ngan ilako, itang binyena na kekatamo, ing adwana mo, manuwala tamo. Kalupa na ning sinabi na king Ebanghelyo, nung ding milagro, merapat king Corazin, king Bethsaida, merapat lamu king Tiro at Sidon, malambat no sanang sinisi, karing karelang kasalanan. Jesus is consistent king sasabyana, ustong dakal ing mibyeke ka, dakal mo naman ing asahanan ning Diyos, ibat keka. Nano kaya ing adwana po ning apong Ginoo kekatamu? What is demanded of us? Kalupa na kayang Hope, kalupa na kayang San Francisco ning Assisi, ay biyatamo kaya ito at manatili tamong sasalpantaya, maniwala, manalig king Diyos. Panalangin ding malda, ing Diyos migsalitaya at magsalitaya pakekatamo kapamilataning Biblia. Adwan tamong ibuklat no ring kekatang kaisipan at puso, king magligtas ng amano, nga tamong manalangin. Ginoo, patalastas me ke kami, ing kekang amano. Ginoo, patalastas me ke kami, ingke kang amano. Para karing obispo at pari, manakitlasan ng panaon at kayapan apilubluban, bareng pag-aralan at pigunaman, ing Biblia at kapamilyatanan niti, matampang lang apanaral ing amano ning Diyos, karing tao, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, patalastas mo ke kami, ingke kang amano. Para kareng eksperto king pamagaral king Biblia, dinan mo sanang inspirasyon ning banal na espiritu, bara katamong arinan malino at ustong pamaglarawan, king amano ning Ginoo, ipinalangin ta king Ginoo. Ginoo, patalastas me ke kami, ingke kang amano. Para karing mawu karing amano ning Diyos, manakitlasanang meto nga diakonong Felipe, ami palino karela king mayap ng balitang Jesus, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, patalastas me ke kami, ingke kang amano. Para kay katangan, ding kay katang puso at antimo ring karing alagad ning Emmaus, milablabla kabang lilinawan nala kay katamo ring kasulatan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, patalastas mo ke kami, ingke kang amano. Ngeni adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, patalastas me ke kami, ingke kang amano. Ginong Jesus, amano ning Diyos, ami katawan tao, ati ka ngening kasalukuyan karing kasulatan, antimonong makananukang atyu king me konsagrahan at tinape at alak, atyu ka naman ke kami king mayaliwang paralan. Ibuklat mo ring matami, banak kilala ka at aluguran,
ikang mabibye at magari, manggaman king alangangga. Amen. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katang daon, matanggapla, arapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan na sanang Ginoo, itindaon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamoy ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, samantalang daralami lakeka, reting ke kaming ayin, isadya mo ke sanang magmasusi king misteryo ning banal a krus, anong nuya kinawol San Francisco, kambening milalablab alugod, itiadwan mi king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ingino manatiliya ke kayo, At keka antimorin, iyat nayo ring pusuyo, makayat nano King Ginoo. pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alangangga at lubos mayupaya. Babayume ing Santa Iglesia king balang panahon, kapamilataning pamipaltomong lalaki at babaying makapasubali king kabanalan. Babye patutu king kekang alangkupas alugod. Agyaganda kami kapamilataning biyerang bayani, at sa sopan kapamilatan ding alanglikat dang panalangin, ban maging mabyekeng tanda ning magligtas mong upaya. Ulinita kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya ngaming magkanta.
Diyos siyang mayupaya, mitnuyaing banwa, mitnuyaing yatu, kingkekang ligaya. Tunay ka pinbanaloy pay keng panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sana reting ayin king Espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylas at kamatayan kinwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Piraso ni at binyene karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti ing kanakong katawan, amidawan para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't na ning apunan kinuwaning kalis pasabayang pepasalamat keka. Binyene iti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at menumko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Amibubu para ke kayo at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, inyang ngeni gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon miyake ka, iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, ikamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugod, kambe ng Francisco, ake kaming Papa, Di Florentino at Pasiano, ake kaming Obispo, Dinolasco, John Paul, Mark Anthony, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye, at ding sablang mayango na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kaya benang Maria, ing Birhen, induning Diyos, kaya benang San Jose, kaya bering apostol at ding sablang santo, lalong-lalo na San Francisco, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panawon, puryan dakat paligayan, kapamilata ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilata ng Kristo,
kambena at kaya ipang mayupayang tutukagum ning banal espiritu, pupuryan dakat parangalan manggaman kingalanganga. Ngeni manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiruna kaya katamo ning Ginoo. Ipamiyat yubanwa, bisamban ilagyo mo, datang ke kami, ingkayarian mo, may pamintuning loob mo, keti kinyatu at king banwa, may pamintuning loob mo, ingkakanan kinaldo ibiemu ke kami, ibiemu ke kami, kinaldo ngeni, at ipatawad mo ke kami, ding salami ke ka, anting pamamatawad mi, karin may kasala ke kami, emu ke ipay, Saul king tukso, nanay kabuskin maro. Ikabus mo kami o ginungking sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi. Banking kasaupan ing kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang panenayan miyang mitmong kapanaligan, Yesu Kristong kekaming talapangabus. Uling kekaying kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi mo karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo. Emo sana babalik danding ke kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kekang Santa Iglesia, pamayapan met bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman kingalanganga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kaya kayungan, At keka antimorin. bakit taming misasan metong tamu king kapayapan.
Oy ning kordero ning Diyos, ya ing milalako king kasalanan ning yato, mapalad tamo ngang mayawos king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, tapos ikasmeng amano mo, kumayat na ako. Manalangin tamo. Oy paming malugod kapamilataning banal a Eukaristiyang pigmasusyan mi, sopan mo keng makitulad king maka-apostol ng lugod at sigasig San Francisco. Idake miya sana ing meto ketawan king lugod at tatanggapan ming ibat keka. Itiadwan mi king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen.
Inginu manatiliya ke kayungan. At keka antimurin. Idukuyo ring buntok yu para king masusing bendisyon, Ginoo bendisyonan me, ing balang metum ke kamingeni, kalupa ng Hope, kalupa ng San Francisco, ning Assisi, mabiyasa ke sanang tanggi, king ganaganang makayatong pibanjan, at ikamu kabud, ing isentrumi, king ke kaming biye. Bendisyonan mula po ring mag-birthday ngeni, ding mag-anniversary, at ding masakit, emo sana paboren, nune ulwan mo nala, king kekang lugod. Itinganaduan mi kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Pota pong 10:30 atin pong misa keni at kay bat na ning misa, mabless la ring anggang pets. Ing mumuna ng aldo ning kekatamong nobena para king reyna ning Santo Rosario Lanabal de Angeles, po tayo pong sisilim alas 6. Sana po apamalita tamo iting mga palyari king kekatang parokya. Bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupaya din kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.